Marede mahita. Marhite-hite gorni de bata ama. Dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Debatado hapurusata. Dohot hagogota. Pangurupi situ tu di hagogotan. Akan na mangonay tu hita. Di baheni dang mabiyar hita. Nang pebalik tanoon. Jala lalo-lalo akadulok laho mga rongrong tu tonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata ama na marasi roha. Hudok hami mauliate tuho, siyan nasa roha nami. Ala di juho hami siyan hahulo tu hati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai todim da badiai mahami asalam gadda haporsyon nami. Jala asalam badia parangin nami. Unang merlidang binahen ni portibion. Asasahat hami rap dohot akan porsia di guarmu. Tuhan nguluan nasora sudah. Marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede bahita.
Tatangihon ma patik di debata di minggu ta sadarion ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa mertuaho jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jahuba de batam diho. Patik paunopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakop, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maradopon dongam mo jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang anak na bawa, manang anak na boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Mared de mahita. Tatopo tima dosata nagudangi tua dupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mengasahon hati goran nami na mengasahon asini roham nagudangi do. Saya si maroham midasadok bangso nami.
sesama dosa nami saluhuna. Saya sungguh lima roha nami, asamu berroha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Satokid doho kutadikon, alay papungokku maho muse marhiti aka asini roha gudang. Tangat di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin marudupon ho. Alay marhite dengkan basa sa liling-liling na asyakku ho. Ninda Jahoba si palua ho. Hasanga po ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. Hatani debata epistel di perminggota di bagasa sadarion ima nanienes sian surat ni apostel bidu 10 ayat 34 143 ulau ni apostel bidu 10 ayat 34 143 marsikap soring mahita dungi makuling masih Petrus nindama nungatakas dapat rohakku naso si ida buhi debata ditongos ibana dohatana tu ka anak Israel laho mamaritaho dame marhite sia Yesus Kristus ibana do Tuhan ni saluhuna. Imataringo tu Jesus na siya Nazaret naminiahan ni debata marhite hite todi parbadia dohot hagugon namadalani do ibana mabahen na dinggan jala pahisarhon sudi aka na pinatuduk ni sibulis ay didongani debatado ibana
Di pahehe de batado ibana di ari patuluhon, di lehod do ibana tu hapataron. Jala di dokod do hami majamitahon, dohot makatidakot tunatorop, pabo ibana doi, natinodo ni debatahian, gabi panguhum di aka na mangulu ro di aka na mate. Imasahakna mertua dua kana tumangion hatani debata, jala nau piausa. Amin. Merede mahita. Tahati dako maha porsiaw tay sona ni hati dako ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rakma hita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sadai iman na tinubuan di si Maria nagabegabean siya di perbadia adorang soha bubuan ido tuhatan natumaw na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal do ibada di hau pinarsilang na tua tuban watoro dung ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun de debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon mangumumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia ditodi porbadia jalado sadahuria na badia huri hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima kor gabungan parupuan.
tabigima titing na masa di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapai yut ma titing nama ragam di Minggu 10 Januari 2026. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu parjolo dung Epipanias. Topik Minggu Jehovah manugu tangamu. Na paduahon kelompok kortu parmingguon tanggal 10 Januari 2026. Di pukul 7.30 na mangisikor ina Esther ama Jericho dohot remaja. Di pukul 10 ina Hanna ina Deborah dohot ama Huria. Di pukul 10.07 ina Kamis ama Shalom dohot NHKBP. Na patuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Di tanggal 10 Januari 2026 nanangro hita memake bahasa Indonesia. Napapaton danak nasorang. Jari Kamis tanggal 8 Januari 2026 di bahasa-bahasa Otuatado saya ada danak boru di keluarga amang Torkis Sopan Siregar inang Santi Junita boru Simare-mare sian sektor Philadelphia. Hipasdo danahi suang songoni nang natorasna. Ngapalimahon titing marbagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeoma Roy Anugrah Pardede anaknya mata Situa Paradon Pardede tubuni nata Rusmaida Boru Pajaitan alamat Cisalak Pasar RT 5 RT Tolu nomor 56 Huria HKBP Agape Resok Depok Timur dohot oroanna Alda Benita Boru Tabunan Boruni Amata Bona Tabunan tubuni inata Lince Tiurlan Boru Silitonga alamat Kapung Babakan Sukatani RT 4 RW Tulu Tapos Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Nunga Marpadan Manang di Patupol Nasida na di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 di HKBP Cimanggis di Pasu-Pasu di hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 di HKBP Agape Resort Depok Timur. Napau-nopon amplop diakonia sosial Huria. Di hari Minggu sadarion di Patupa Huria Tado papung amplop diakonia sosial Huria tapatu pamai di tiki pelean na paduahon. Na papituon amplop resort. Di hari Minggu nanangro tanggal 10 Januari 2026 Patupani Huria Tado papung amplop tupak tu dana resort. Na pawaluon haret tahun ni per minggu. Domu tu hari tahun manang ketertiban ni perminggota marhiteon husungguli hamima tu hita saluhutna na parjolo ta hari kotoma masuk permingguan tepat waktu unang be terlambat. Na paduahon molotung tarsor terlambat ta ingot ma tiki marede mahita masuk tu bagas gereja molotongon potum manang majaha patik manang majaha tangiang manopoti dosa hohom mahita di luar paima dibuka perhalado pitu huhut mersuru aka na terlebat masuk. Napatuluon tu aka na marisap tapasiding ma marisap di ruang lobi garijata. Napasiahon perbaikan database. Husosoy hamima tu hita sahuria asa tapaulak ma formulir database naung pinasa ni perhalado ta di bulan Desember 2025 nasalpu. Dung jolo taisi jala talengkapi akadata na dihaperluhon na adong dipermuliri dohot nomor WA. Pasapuluhon sermon parhalado. Di hari Kamis tanggal 15 Januari 2026 ima sermon perdana ni Huriata husungguli hamima tusude parhalado asareta madohoti sermoni masuk pukul 10 siawib. Pasapuluh sadahon ibadah sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 pukau ni Huriatama permingguan manang ibadah sekolah minggu masuk pukul 7.30 wib. Husosoy hamima tusudina toras asa tasarihon ma manaruhon dohot madaddas yang nakota madohoti permingguan tu sekolah minggu. Na pasapuluh duaon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 4 Januari 2026
halak. Pasapuluh toluon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 20 sia halak, ulang tahun pernikahan 22 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBC Manggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 12 satu tanggal 10 Januari 2020 onom. Atan debatana pasikopelas nirohamuna tarsurat di poda bidusia mamuka ayat 10 saat rodi 10 sada. Biar mida jahobado permulaan ni hapistaran jala parbinotoan ni akan nabadia do hapat tason ai marhite-hite ahu gadda ari-arim jala tabba diho akka tahun ni ngolum napa 10 paton pilihan iuran diakonia sosial toro napa saton pilihan iuran diakonia sosial huria di Bagasan Minggon godang nasa pelopat kepala keluarga do jumlah 2.750.000 rupiah. Napa 15 hon pilihan bulanan manang tahunan. Toro napa saton pilihan bulanan manang tahunan di Bagasan Mingguon 10 tolu kepala keluarga godangna 4.065.000 rupiah. Maula tema di pasat huriata tusude ruas naung pasaton pilihan bulanan dohot iuran diakonia sosial sahat tu bulan Januari 2026. Tuaka naso pasato dope taingot ma amanginang makarikoton pasatosa ganduk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Napa sapronopon keuangan huria. Tuhuria 10 juta 127.350 rupiah. Tu pembangunan 1.375.400. Sentralisasi manang tu pusat 10 juta 122.250 rupiah. Jumlah 25.245.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami paningkaton songoni matiting namasa dot sipamasao di tonga-tongani huriatta saya di pasu-pasu tuat tama peliani bain sangap di goarna. Amin. Tabege maede puji-pujian sian kor amasalom.
Marede mahita tapasat mapiliata sada adohot sadabe. Bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita las selamat hari Minggu mau pasatami tu hita. Ta jakon mahatane debata
imasian buku panurirang Yesayas bidu 42 memuka sian ayat sada rodi ayat sia cahamadihita tangyok kauma songono mahatana panurirangon taringot tu naposo ni debata idamana posoki nahu togu nahu piliti hasudungan ni rohaku nunga huapehon todiku tu ibana tarya sonon nama uhum tuaka bangso parbegu dang jojo ibana manang pangyaronna suarana jaladang patu begeonna suarana di alaman arung naung marosaki dang laos ponggolononna jala sumbu na marnehet neheti dang laos itoponna hombar tu hasitongan taryasonna uhum dang ululuja ibana manang maddate paima dipahot uhum di tanoon jala akka pulo-pulo makkalunguton patikna songono dohatani debata Jahoba sito palangit dohot na paherbak kotsa na pajarar tanoon rodi akka suan-suananna na manglehon hosa tu bangsona na maringanan di atas na dohot todi tu akka na mardalani disi ahu Jahoba nama Joho marhite-hite hati goran jala ahu manugu tanganmu sai ramutakku doho jala lehonoku doho bahen bangso perjanjian bahen panundang diaka parbegu mamuha akamata ni halak nama mapitung parwarhon sian hurungan halak na tarhurung sian bagas hurungan halak na maringan di hahulumun ahudu Jahoba imagwaru jaladang lehonoku hasangapoku tu na asing manang hamulioku tu akka gana-ganaan panurirangon akka sianarobi idama nungaro jala akka nabura ahudo babuahon taganso martumbur dope nunga hupa tu begehon dohamu ima sahatna tung masai dangol porsuk jala liado dihilala bangso Juda uju di taban raja Babel nasida bangso Israel bangso ni dibata margoar Nebukadnesar dumobima partogi natung masai sangap hian manggum-gumi di Jerusalem huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus sama kadongan sapur seaon marningot sobu dohot sigir nina masaima nasida malungun citutu ala ikon martadikon bona pasogitan sida ikon tadikon nasida ma bona pasogit nasida marhuta di luat sileban bangsoi sasitong na maila sa tutudo na sida siala patu manang tuduk tu Babel dakya ditagam bangso Israel di habuangan na sida di taban bangso Babel masa mai jala dakya tubuh di pikiran na sida ikotalu maralohon hagugo ni bangso Babel siala nama sai nunga sudut be barita harajau ni bangso ni dibata alanima marningot ima heu manasida jala sai marsak mangarimang-rimangi nama sai ala ditaban bangso Babel bangso Israel bangso na pinilit ni dibatai dia dalam asabui malua sian Babel inama di pikiran ni bangso Israel jalabui mulak tutano nasida
Nungamar tahun nasida di Babel jala lam dok dok ma di hilala siala swada dalam paluhon nasida sian habuangan. HP topu marohata sian panurang Jesaya. Jesaya namar lapatan sian hata Heber. Yesa Yahu. Oma nanidokna Jesaya adalah seorang penolong. Jesaya adalah nabi yang dapat membawa bangsa itu kembali ke tanahnya. Yesayahu. Huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus marhite panurang Jesaya dipakulingi ma bangsa Israel, dipakulingi nasida ma di Babel pabotohon naso di pasombu de bata Jahoba marsikor nasida. Nabi Yesaya mengatakan kepada bangsa Israel, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kamu sebagai bangsa umat yang percaya, bangsa yang dipilih Tuhan. Ima padok ni panurirang Yesaya. Alani idada sialah hagogo ni Babel sesitongna umbahen napatu bangsa Israel. Alai ala di luas Jahoba do Babel manaban bangsona. Dalam pikiran seseorang tidak mungkin sebanyak ini ibadah pada hari ini karena hujan. Saya ulanido di utuk-utuk ni jolma. Saya ulanido di pikiran ni jolma. Adung doktong na so marminggu sonari udah tahi inetong. Tuhan membiarkan itu, Tuhan membiarkan pikirannya itu. Tapi sesungguhnya Tuhan tetap menjaga bangsanya, umatnya, supaya dia juga datang ke minggu sore. Tapi kalau tidak beribadah minggu sore, Tuhan akan memberikan peringatan, teguran. Artinya di paluas debatado sibolisi mangarongong. Iblis itu dilepas Tuhan, dibiarkan Tuhan untuk sementara menguji iman umatnya. Sehingga Tuhan akan melihat mana umat yang percaya, mana umat yang memang buka dari hatinya untuk beribadah memuji Tuhan. Sarupa doya manginang molo na nang jongjong aka punguan sai gabe ni solat do si pata dongan dang tepat waktu ro lau marguru kor di balos di batadui rohanang pikiran songoni alai toktong do ditugu-tugu di bata di tonga-tonga ada tong di bata bahasa pola di paluas ya Tuhan memberikan kebebasan kepada kita, tapi dalam kebebasan itu bukan berarti kita bebas sesuka hati kita. Ido neng dohonon iturkukon. Saya di paluas Cibolisi do, di paluas debatai do Cibolisi, olodo malas dan akimar sekolah, malas marsi ajar. Alaina pasti di tengah-tengah do, di tengah-tengah ni keluarga ido, di tengah-tengah ni natorasi do, Tuhani manugu-nugu mandongani. Jala marnida ise dona setia, ise na olo marhamu baon rohana, lau payu iton Tuhani, ido di bagasan rohani Tuhan. Jadi Tuhan juga membiarkan bangsa Israel untuk menjadi budak bangsa Babel. Tapi Tuhan tidak akan pernah melepaskan umatnya
Amin. Dua manginang. Jadi buido di paluas di bata bangsui di taban di habuangan di dalam panggung gumion ni bangso Babel. Marbos sirmai sian parange manang pambahenan ni toro partugi na mangalao si patik ni dibata na holan na manarihon dirina so mangudihon na pogos garyada tahe mangahut artani akka na mabalu ng sopot somarama so marina. Inilah yang dilihat kacamata Nabi Yesaya. Perbuatan bangsa itu tidak pernah peduli kepada orang yang miskin, yang tidak ada ibunya, yang yatim piatu, pada yang janda dan sebagainya. Dakya nasida masarihon tu napatut si urupo nasida. Gariada pamokon badan na do nasida. Artina pak mamokon badan na dison dang nalaho daging nai pak mamokon ibana alai manambai artana sajo ibana. Dang di parhadulio ni mana sekitarna humaliangna. Masih banyak manusia-manusia yang demikian yang ada di dunia ini. Dia pikir hartanya itu untuk dia kumpulkan untuk anak dan cucunya sampai dia mati, sampai 7 keturunannya mati. Ido umbahan gabe martriliunan hepeng nai alai dang gabe pasu-pasui. Alai gabe sihisahan, sihatahon ni jolma, gabe si uhumon ni jolma hamuraon nai aladakya marbagi aladakya mamereng na humaliang na rikot sa sitong na urupon na. Ito na terjadi di Turbukona manginang, di partogi tardumobi dia kapanggomgomi bangsui penguasa-penguasa yang berjabatan dia tidak peduli kepada sekitarnya. Dia rasa karena dia pintar, karena dari cucu-cucunya, karena dari opungnya, dari keturunan orang-orang yang pintar. Ido diutuk-utuk ni jolmai, ido diutuk-utuk ni bangsoi. HP debatado sumber, debatado mual ni salhut. Debatado mual ni salhut. Debatado mual ni hanguluata. Unang tadok ala anak-anak na pistardo hita sian opung nami pengapistar sian opung nami penajolo ngamamora hami danga dong hatai hata sesat do yang manginang naulu makaliluhon hapur siota ujungna dang parduli hita di sekitarta dangulu taparatetehon itu nama seri Turbukon alani marhite debata di jauh debatama panurang Yesaya asa ditugu-tugu panurang Yesaya ma bangsui jala paingoton ni panurang ima na adong do debata di tonga-tonga nasida na adong do debata manugu-nugu nasida jala paluon ni debata do nasida mulo bangsui marhaim baruon. Kita sudah masuk pada tahun yang baru katanya, tapi tahun jiwa, akal dan pikiran kita masih yang lama. Itu na masa ate, itu na masa jujutan. Cukup maholan na Januari maaf saya. Na Desemberi Januari tahun baru ate dung Februarion 1 Desember anu musik dang minotoi marhite panurang Yesayaon di papatar debata Jehovah dirina taringot tuhai baruon ulaonna dohot sakapna
dang bebuni sakapi ala nunga patar tarida jala luhut jolma bui marnida hamuliona songon alugui amanginang lambok ibana mangulus do barita itu aka na tongon terbuang di Babel na mangelehon panatapan na baru diari sogot na masay uli. Alani huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus minggu parjolo doon minggu parjolo dung Epifanias artinya minggu panjauan marhiti hatani dibata di jauh dibata panurang Jesaya menjauhon bangsa Israel na ditaban bangsa Babeli na adong do debata di tonga-tonga nasida do debata alai tutu bui do paluon ni debata nasida marhite panurirangna asal maolo nasida marhamu baon ido unuk ni turpukon. Bagi siapa saja umat Tuhan yang mau berubah mindsetnya berubah, pikirannya berubah, tidak pernah prasangka terhadap firman Tuhan, tidak pernah lain-lain terhadap pendengarannya, dia mau diperbaharui, maka Tuhan akan memberkati, maka Tuhan akan menyinari hati dan pikirannya. Alani mamanginang huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus laho marnida sakap hatuani Jehovah umbuk do turpukon evangelium Jesayaon tu topik minggu tadi minggu sadarion Jehovah manogu tanganmu sudah maju hitam madok alai sambil jalak kamu mah di hambirang muna di pudi muna di jolo muna Jehovah manogu tanganmu mars jalang majom alai kok kamui Jehovah manogu tanganmu. Amin. Jehovah manogu tanganmu. Naman jo huriana naman jo sude akan apursia asa tinggil si pareona tinggil umbege jo ni debata jadi ikut tinggil do hita manginang di jo ni debatai termasuk juga molo ngamak kuling giring-giringi tinggil mahita ahado lapatan giring-giringi tangtung romahamu jojo ni dibatadui tang sembarangan ni giring-giringi adong do teologian ni nama jodui ala adong do pinggol ni jomai si pareo ni jolmai ikosongoni ma tanda ma jojolmai asaro ala ni godang akka na mangambati dinalaho jolmai laho mameleho dirina tu debata ikon giring-giringi ma pinak kulingona ting tang ting tung romahamu tinggal hon simbolisi tinggal hon por TVI rohamu tu bagas coro di bata rohamu ina edo padok ne amin alani mamanginang hama kadongan sapor siaon boi do jolma uju mangadopi hamaolon ningolu gabe holip marnida haulion boi do jolma uju mangadopi hamaolon olo do hita sogoni hamaolon ni aka danak misalnya alana saya takang hamaolon ni aka na markoron amang tahe marsungut-sungut mabipe hatong aja pigon dang rodopena na gabi maol rupani kan
Ay mulungai itu Tuhan jam sekian roh hita marguru Roma. Unang saya marah sabi. Udan di son hinetok kan om macam ama tahin harapku. Jangan bikin alasan Bapak, jangan bikin alasan Ibu. Kalau Tuhan membuat alasannya, besok aku kasih berkat sama kau ya, enggak sekarang. Boha. Sekarang kau sakit ya, besok kau sembuh atau setahun lagi kau sembuh. Boha. Leon tamara di batate. Gabi lipe mahita, lilu mahita. Enggak usah gereja lagi lah. Songono do HP ina rohatara. Itu pasti ada di pikiran manusia. Naumargama lehonota tu debata. Mangarat tu ita sian desa Nawalu di sian desa Parserahan rotu Cimanggison. Ngarung bagas munabi, bagas tabi, ngarung dana, ngarung guru, ngarung pahupu, binang kurang. Atong leho marohatta naumargai. Konido, dan adong haurangan hita, adong do, hebeng tadi beng, adong, alani sedui, dang alani hamui, dang alani hitai, alani debata masarihon, alani debata mangurupi, alani debata dosudi, alani debata. Jangan kita berperasaan kita pintar. Sianopung nami do mamora hami. Sianopung nami do hami napistar dang adongi opung munai opuk tai nati nopani debatadui debatadu mangurupi debatadu mangalehon hai pason tusi dang alani hamalo onna alani mamanginang muriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus bui do jolma uju mangadupi hamaolon ningulu gabe holip marnida haulion alai sai hamaoloni di paideida di nguluna. Jangan kita mau terpenjarakan terus di ruang lingkup kesusahan kita. Keluarlah kita dari kesusahan itu. Bagaimana cara metode keluar dari kesusahan itu? Akal diberikan Tuhan, pikiran diberikan Tuhan, hati, kepintaran, semua diberikan Tuhan. Tidak ada yang kurang. Jangan bermalas-malasan. Ayo mari berusaha bagaimana keluar dari lingkaran ini, lingkaran kesusahan ini. Unang sahulan olsoan, mar minggu peau, tongdo pogos, songono do peau mangiuton kor, tongdo pogos, amang tahina raku. Kita terlalu sesat. Terlalu sesat kita. Dangulu hita marhai baruon. Itu nama masa di hita jolma. Kita tidak mau diperbaharui oleh roh Tuhan. Unang-unang dang mian Tuhani di bagasan roh hatta nang hati-hati taon. Dang mian olan utuk-utuk taudo tapangusad dihon olat tu pikirat taudo hita marhaja guon. Hanya kita selalu bersandar pada pikiran kita sendiri. Yesaya 55 ayat 8 ayat sia. Dada pikiranku pikiramuna, dada dalakku dalamuna. Songo tibo ni langit, songo nima pikiran ni debata. Saya tapak sahodo debata asa pamasukon songo na dipikiri. Jolmai nata pikiri aleda kia hita memasukkan jalamian hita siap pikiran tahun sian planning rencana tahun asa masuk tu pikiran ni debata jala gabi pasu-pasu ni debata di pasu-pasu debata hita ra gabi terbalik do sipata Evangelium Matius madok lului hamuma harajon ni debata baru pe lehonon nama aka odeng tu hamu odau lului mahamuraon asa sangap poinna dah adongi sesat doi harajon ni debata hidup parjolo lului hita. Carilah dahulu kerajaan Allah, baru Dia akan memberikannya di luar pikiran kita. Ikon itu nama ngulo nama nginam. Dak pola susah-susah nama ngulo. Dak pola susah-susah. Jala pamorahu kita salah dui. Contoh na songonon. Adong mana mamora.
10 ahana suruh mobilna manang motorna 10 matong 100 sudah macam pesawatnya 10 macam ale dong mate non romahmu sudah anakku beruku nak berbagi mak mapadok ni anak nai cupang ita nonarara ita amang dah bang dang pason silelo ni bapaon inna maka jadi salah do hita salilengo na manginang moloneng tos hosata unang pala jauh hamu dak danaki lo isi songgot tos rohasat saroi mana tiba-tiba on lami bagi-bagi do harta nai pikir among nai do dung tos hosana mardame sonang anak do burnei daung marbadai enggak adil ini pemberian bapak ini inna tok kan ya dong do 100 rumah kos na ya udang nagu sada inna tu si bawai tu si akangani tu macam bebero si bulis meila di luluan humaliangi parhutayate amang tahi dung mate bapakna dung mate omakna ima ala perbagini hartai amang tahi gabe songono nasida inna dang mardame sonang tukar mindset itu pas sekolaon amang inang boru munai anak munai selagi mampu sekolahon enggak bawang go membuat S2 na S3 na homa sadok ngadong modal na enggak matua hamu bagadi sudi mardalani di luar negerian saya sanggup do hamu songoni dang elusi dang partodi hamu pardaging do pehamu sanggup do aga pertimbangan do pe sai ditugu Yesus tondiki nagalei asau nang beau ganggu di panunggu onai maradi yandoro haku molohu haposi nang sita non di pasonggo sai jono dotu haki nang cita non di pasonggo sai jono dotu hani sai di iring Yesus au naga lesi tutu parmu doang buju molo ja amala namae uton diki leono na agna teo sian matuma maki Moloridok Jehovah menunggu tanganmu berarti olo Jehovah menunggu-nunggu hamu menunggu-nunggu hita pertanyaannya suku-suku nan waeng olo dohamu idon waeng olo dohamu nah olo dohami saya didongani Tuhani mahami nah olo dohamu sai ima asal madah moloro udah nanun sogop minggu naneng roh tanggal 10 lalu roh muda buat kamu mobil muna motor muna marcek ketemu unang gabe alasan udan namun non
Ido, iko songoni do halak na olo ditugu-tugu. Moloro hamaolon aka nagurang mangambati rohata asa lam jonok hita tutuhani ala say portibion say dibahit do hita boha asa holang rohata, holang pikirata, dao hita siat debata. Dunia ini berusaha selalu berbuat demikian. Selalu itu, harus selalu dunia ini. Bohado holang hita parsaorata dohot debata, bohado dang denggan parsaorata dohot debata, tarmubi akahita sama hita jolma bahailoni portibiodo gabi lipe hita, gabi dang mardongan hita, marmusuh hita, berkamu mak ikonido bahailoni portibion. Alai ingot ma debata di tonga-tonga ni keluarga ta. Debata maringanan di bagasan rumah tangga tabi, debata di bagasan akapar karejo tabi, ditugu-tugu do hita manginang, tugu-tugu na do hita. Ahapi nama sadingun dumo, Tuhan menjaga ho. Jangan takut menjalani hidup. Jalanilah hidup ini penuh dengan ikhlas. Apapun tantangan kehidupan ini, ingat Tuhan selalu menjaga kita. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Salah asidot holong ni roham dot denga di basam. Nah setok tong Tuhan mengiring-iring salut kami akka na porsia na badrohoti na mamuji pasangapon guarmu na badi. Na tapi godang akka hamaolon, na tapi godang say marusaho akka portibion mambain holang parsora nami doto nang termubi hami samhami alai marguguma ho mambai kami Tuhan. Pardi pargugui hodo hami Tuhan asa toktung malua hami siani. Jala toktong hami Tuhan marsaur denggat dohoto Tuhan. Asa naung margama peleon nami, leono nami Tuhan. Ima diri nami, daging nang pamatang nami. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah hutangyo kami sudi akawarta tikting namasa dok neng pamasahon ni Uriam. Atong Tuhan marlunga toko say tugu-tugu ma Tuhan Huriam nang sude bangsom nang sude Tuhan akka Huriam namaringanan di portibion di sude nasida namasa deung pamasamu Tuhan. Say homa manunggu-nunggu Tuhan. Pos rohanami Tuhan. Pos do rohani Huriam. Say tugu-tugu mudo nasida. Tugu-tugu munang hami akka parladum. Lau mangiu toko Tuhan nata pe gudang akka dalan di hamaolon ningulu nami. Nata pe olo sipata dang mampu hami Tuhan Allah say hodo manugiho kami say hodo manugunugu hami mulai ate mau pasatami tuho Tuhan saluhut nai ala asido holni roham do Tuhan sude do ho Tuhan mual ningulu nami
Alani pada masa kami Tuhan, mangasahon aka pikiran nami, mangasahon sudi aka keeguan nami, atong hai baru memahami, ganuk ari, ganuk tiki ganuk bulan, marhite hatam, asa hatami ma Tuhan mangarajai rohanang pikiran nami, asa hatami ma Tuhan odolo nami, dinalaho dugahon nami, ngulu nami siapa hari, asa unang gabi hasusaon na roh Tuhami Tuhan, asa unang gabi dau unang roh aka uhumu Tuhami Tuhan, alani pos rohanami Tuhan. Odo Tuhan jala di bata nami, nama nugu-nugu kami, nama baik kami tua kajapala na romak. Asima roham diami Tuhan. Disudi aka pembainan nami na orang tama di depanmu Tuhan nambah dia Tuhan, urasi masalut na Tuhan asa tung tamahami gabeha baron pas-pasum. Oma Tuhan tangyang nami lelek nami no sumbo kami marhiti-hiti guarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyang hami Tuho. Amin. Mari dia mahita los tapasak ma piliata. Piro
Matangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gicang. Hodo harorwani salut si lehon-lehon na dinggan. Do nasa ulibasa na mauli utus. Mupasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus ti julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasi ang hami pilihanon. Patimbulhon harajawmu. Di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Muhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad hami godang nisi lehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gicang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomon roham di bantongon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluat siapari, sesa madosanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodak kon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana medaho. Didopak kon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madita.